Kei te rā nei tātou akoa i tētahi mea ātaahua rawa o Aotearoa nei. Arā ētahi he whānui, ētahi he iti. He kikorangi ētahi, he kākāriki ētahi. Kātahi rā te ātaahua ko ngā awa. Ahu pēhea nei te wai? Tere pēhea nei te wai? E hoa mā, i tēnei wiki kei konei au i waenganui i ngā tamariki o Te Kura Kaupapa Māori o. Ngā Mokopuna! Ā, ka pai, ka tika, e mānū ana taku waka. Kuruwai. Torimita. Mīharo! Mm.